Hello everyone, tuni in ini sei ban u Rongtan part 3 ani jom kit tau hite. Part 3 hung kipat ahin, part 2 pa hung chu hung kimusah ngal in, part 3 chu hung kipan paipai tai. West Virginia gammang lah vadung khat ahin, nungah gollhang mi li, amaho chun river rafting abol uvin, nom asa lheh jeng uvin, chule vadung panga chun camping abol uve. Trey toh Alex umlou kah chun, Sophie le Brent jong chun nomtah in hinkho mang lhonin, ana kikoito lhonin, romance ana nei lhon e. Hiche pettah chun anung langa kon lhonin, Three Finger chun thelpi in ana kap in ahile, Sophie atuntun tah akha in, chule amalang o man ahung paidoh paipai in, Brent akhut phang jong chu akha peh kit in e. Chuin Three Finger chun khat ana kap be kit in ahile, Sophie atuh khuh tah chu ana kap peh in, chule amit chang a hung paidoh paipai e. Chuphat chun Brent jong ati aja behseh in akithoudoh in gamla lang chun ajam paipai tai. Hiche pettah chun Alex kitinu jong chu hilai mun a chun ahung kit in ahile, Three Finger chun Sophie mitchang ana neh pettah chu amu in, ama jong ati aja behseh in akisel den tai. Hiche pettah chun Trey jong chun thing ti ding ana choi in ahung in ahile, Three Finger in Sophie mitchang ana neh chu amu phat in, ama jong ati aja behseh in apeng in gamla lang chu athi del tai. Chuphat chun Three Finger in jong anung chu aga del peh kit in ahile, mun khat hin aga del phat in, Three Finger in jong tengcha la in akam tah chu asutpeh le atuh khuh langa apai in, Trey chu athi paipai tai. Alangkhat a Brent jong aga jamna a chun mun khat a thang ana kichot pel kit in, hiche thang a chun thihkhao ngat jitjet him tah ho hin ana jep khan ahile, ama jong keh thum akiso in athi paipai tai. Hiche loicha li lah a chun Alex kitinu sehseh bou chu asohchan ahi. Hiche jou chun scene khat ahung um pai kit in West Virginia jail sung chu ahung kimu e. Hiche jail a pat a chu jail a kikoi mi nga hi transfer bol ding aum in, hiche dinga chu police thum hi in charge akipen ahi. Hiche police ho lamkaina a chu hilai mi nga jail tang ho chu bus a apohdoh diu, mun chom a aga thahdoh diu ahi. Jail tang lah a chun Carlo Chavez kitipa hi crime organization leader khat ana hi. Hichepa jeh a hi nini jou le transfer bol ding kiti chu hitalouvin emergency a transfer abol got ahitai. Ajeh chu lamkah twi kah a a gang member hon ana ting khauvin tin, ana huhdoh khauvin te ti chu akichah jeh uva chu alampi jong achom lang beh paper mill umna lang pa chu aho kigot u ahi. Chule jail tang adang dang ho chu gucha loi, mithat loi aum uvin ahi. Police ho jong ahung kihouto uvin mi ho khana lou peh paper mill umna lang lampi chu guhthim a ho ding tin ahung kihouto sel uve. Hitichun ahung kipatdoh tauvin, jan langa hin police station khat a ahung lut pa kit uvin, hichea chun Sheriff Carl kitipa le Deputy Linda jong chun ahung kimuto uve. Alangkhat a Three Finger toh asopipa chapa Three Toe kitipa chu chapangpa chu ahung kimun ahi. Hiche chapang Three Toe kitipa hi part 2 a Three Finger in ana vah a khutjung ana chepsah hiche naosen chu ana hitai. Hiche Three Toe jong hi apa nung ajui vang a chun sun thei chu ahi beh naipon, ahinlah thang ho chu akam lele lhonin ahi. Athang kamna jong chun ama le ama jong ahung oh jin Three Finger chun aga huhdoh ji e. Amani pacha jong chun thang akam chaichai lhon chun apotdoh lhon tai. Alangkhat a police station a chun Sheriff Carl kitipa chun police in charge pa Nate kitipa chu lampi phaten ana seipeh in ana soldoh kit tauve. Amaho jong Paper Mill Road lang chun ahung tauve. Ahinlah anung langa chun Three Finger chun gari in anung u chu ana del tai. Three Finger chun agari u chu ana khel tan in, chule agari nunga kon chun thihkhao lom lentah ho hi ana sep lhan ahile, hiche anung langa gari chun atat kha in, a tyre a puncture in, anoi langa alhai lhan accident tauve. Chuin Three Finger chun lampi a kon chun ana galvet in athanom lheh jenge. Police officer pa chun pistol akichoi in ban neicha in jail tang ho chu ana koudoh in ahi. Hiche kah lah chun Carlo Chavez kitipa chun police pa chu avolhu in a pistol lah peh in aledoi kit tai. Ahinlah anunga kon chun police officer khat pa chun shotgun in ahin doi in ahi. Ahinlah akap masang chun Three Finger chun gal a konin chemchan ahin sep in ahile, police pa ngong chang chun akiphut chet in athi paipai tai. Khat ho gel a chu Kewitz kiti pa gang member ho hinte tia angaito u ahi. Ahinlah Three Finger chun gal a konin thelpi a chun attack ahin bol kit in abonchauva chun ahin kap kit in ahi. Chuin khat hon jong gang member ho ahilou ding chu ahin he tauve. Chule Chavez kiti pa jong chun meipum chu ala in Three Finger chu agal kap in amaho jong mun khat na akisel tauve. Truck jong chu mei in ahin kapan in apohkeh vah dingin aum tan, chule asunga chu police khat jong kisukha a um den nalai ahi. Chavez kiti pa jong chun akihen nau chain chabi chu la dingin police pa chu gari sunga chun asol lut in, police pa in jong asunga police kisukha pa chu ahin kaidoh in ahung doh lhon in ahile, gari chu apohkeh paipai tai. Chuin Chavez lamkaina a chun police ho chu athu in ahin bol tauve. Chavez chun police pa koma chun kihomatna ding, kihinsona ding adong in ahi. Chuchun police pan jong mol chung lang a hin tower khat aum in, hichea chun telephone aum e, kihomatna thei ahi tin aseipeh e. Chuphat chun amaho jong hiche lang jon dinga chun ahung kal kit tauve. Mun khat na hin Alex kiti nu toh chun ahung kisuto kit uvin ahi. Chua chun Alex in jong athilto ho chu abonchan aseipeh in, rafting a hunga chutah le hiche Three Finger in aloi ho athapeh thu ho chu abonchan aseipeh in ahi. Ahinlah khat hon vang chun atahsan pouvin anuisat bep suh kit uve. Chuin Chavez chun, na umnau vadung kom lang chun neipui tauvin atin, namphu in akipuisah in, chuti chun ache kit tauve. Mun khat a hin truck accident ase khat alui khat ana um in ahi. Hichea chun aga check dinga chun Chavez chun police pa chu amalanga chun aga sol lut in ahi. Police pa jong chun aga ven ahile pistol lui khat toh ahin mu in, chutah le akong chabi kikam jong chu achabi ahin mu in, ahung doh in, achabi chu Chavez loi ho chu ape in, chutah le pistol chu police pa kisukha pa chu guhthim in apen ahi. Chuin khat hon jong gari akong kot chu ahong uvin ahile, asunga chun sum chu abag abag in tamtah ana um in ahi. Hiche sum chu police teni toh numeinu chu pohsah den tiuvin ahi. Chavez chun police officer pa jong chu akeng nat vang chun pohsah a chesah teitei ding chu ati. Hiti chun adada in apohsah in ahi, khat pa jong chu akeng nat jeh chun ache thei chom pon ahung kisep lhu kit in, phat in ama jong chu alunghang in, khat pan pistol guhthim a ana peh chu aladoh in, Chavez chu akap in ahile achang ana um kit tapoi. Chavez jong alunghang behseh in, nang tobang hoi nathi lou le koi thi dem atin pistol khat chu aladoh in akap lih tai. Chavez chun meipum akichoi jeh chun aloi ho chule police ho chu athu thu in abol in, chuin hilai a kon chun sum chu ahin podoh uvin, vadung lang kong umna lang mun chu ahin jotpi tai. Mun khat ahin phah uva hin, hiche Alex kiti nu chun thang khat ahin kichut pel in, ahinlah athang chun ahin jep khah masang chun police officer pa Ned kiti pa chun aga huhdoh man in ahi. Akoma chun Three Finger asopipa chapa Three Two kiti pa chapang pa chu ahung doh kit in, Floyd kiti pa toh chun ahung kidel tai. Ajo jona in Chavez chun pistol aladoh in, hiche Three Two pa chu akap lih paipai tai. Three Finger phinna ding chun amahon jong hiche Three Two alol chu atan uvin, alu seh seh chu molkang khat a atunpeh uvin, pon akhu khum uvin adalha tauve. Hiti chun amahon jong apotna chu akipoh kit uvin, ajotna ding lang chu akijot uvin adalha kit tauve. Chomkhat jouvin Three Finger chun Three Two athilong toh alu mola kitung chu ahung kimudoh tai. Achapa deilai tah ahoimo vanga min kichepna anei chu alaina behseh jengin ahi. Akipah le ban vet ngam hilou pa chu ahung lunghang mong mong in, koi sohcha, koi sohcha lam ikivet diu ahi tin gamlah chun ahung kisen tai. Alangkhat a khat hon jong akisen ogin chu ajapeh kit uve. Mun khat a hin Chavez kiti pa chun thil kikhai khat amu in aga alan ahile, hiche chu thang ana hi in, asih langa kon hin chemhim tah khat, alen tah khat hi ahung kivol lha in, Willy mai lai tah chu atheu peh in ahile, amai dam chu ahet lha in, Willy chu athi paipai tai. Akihen nau chain chu akimat jeh chun akeng jong atanpeh kit uve. Apatna langa gari accident a Nate chabi lah a asol uva chu, achabi lah chu kenga hilouva handcuff ho ajoh ahi kha jeh a chu, tuchan a hi amaho chu kihen hen nalai u ahi. Alangkhat a police station a chun, nini masanga mang chapang li ho thusoh chu amani koma jong ahung lhungin, chule Sheriff Carl jong chu alungkham lheh jeng tai, ajeh chu police officer Nate chun imacha ana sei tapon, hijeh chun ama hin lamkah a hi gari hi hijack kibol hitante tin alungkham lheh tai. Chuin Sheriff Carl toh Deputy Lane chu ahung kihoutoh lhonin, Deputy Lane chu student chapang ho hol dinga chun ahung doh in, Sheriff Carl chu police officer Nate ho gari hol dinga chun ahung tai. Alangkhat a khat hon jong hin, mun khat a hin in khat amu uvin, hichea chun manchah akilah uvin, akihen nau ho chu ana kilhap tauve. Chuin amaho jong ache be kit uvin ahile, mun khat a hin amasang uva hin Three Finger truck chu ana kinga tai. Amahon jong thang kikam hi ding chu agingmo uvin ahi, ahinlah Chavez chun Crawford kitipa chu adadan ave dingin agasol tai. Khatpa jong kicha sasa chun truck kom chu aganai tai. Truck kom alhun lhun chun barbed wire ho thihkhao ho khu achunga chun ahung kivei chah kit in, chule Three Finger chun gari chu ana start in ana kai pan tai. Khat hon jong alona jeh ahepouvin, meipum a akap vang chun akap khapouve. Chuin Three Finger chun lamlen langa chun kichepna ana neiyin, gari chu full speed in atolin khatpa chu akaiyin ahi. Chule khatpa jong chu athoh lel behseh in athi paipai tai. Langkhat a khat ho chu ana kinah lo kit uvin, Floyd kitipa toh Chavez chu ahung kidel lhon tai. Hiche kah a chun police pa toh Alex chu ahung jamdoh lhonin, ahinlah Brandon chun nomtah in akidel lhon chu ave kit in. Chuin Floyd kitipa chu ana dalha lhonin, Chavez toh Brandon chun sum ho chu ana po kit lhonin ahung doh lhon tai. Sheriff chun gari accident na mun ho chu agamu phat in, mi jouse chu police station langa aseipeh in, chutah le aman jong police officer Nate hol dinga chun auicha ana kipuiyin gammang lah chun ahung kalsong tai. Alangkhat a Brandon chun Chavez koma chun sum ho hi mun khat a koi hitin, Alex toh Nate chu gaholdoh ate, ajeh chu amani chun lampi ahe ati. Hitichun akinopto lhonin sum chu mun khat a akoi lhonin ahol dinga chun ahung doh lhon tan ahile, mun khat a hin agakimu kit lhonin agaman lhon tai. Chavez chun police pa chu Nate chu thadoh ding atin ahi, ahinlah police pa chun hilai in mun naicha khat a hin tower um in hilai a kapui thei nahi atin, chua chun chance khat ana pe kit tai. Hitichun asei ma bang chun watch tower umna langa chun ahung tauve. Ahinlah vangset umtah in amun chu agalhun leu hiche watch tower chu ana kigou lhagam tai. Hiche watch tower chu part 1 a mi kiselna a Three Finger hon ana golhah chu ahitai. Chuin Chavez chun police officer pa chu thadoh ding atin pistol a chun adoiyin akap got pettah chun Sheriff auicha chu ahungin Chavez chu ahung pet in, chutah le Sheriff jong ahung lhungin pistol a chun ahung doi lhon tai. Chuin amaho jong ahung kipatdoh leu, Sheriff achung langa chun Three Finger ana umin, achunga kon chun tengcha in Sheriff chu ana khon ahile, akam sung tah kho kha in atolanga apai paipai in Sheriff chu atou den in athi den tai. Three Finger jong ajam paipai in, chuin Chavez chun pistol chu agakilah kit in, Officer Nate chu adoi kit in, abonchauva chun sum po dinga chun ana lepui kit tai. Alangkhat a Floyd kiti Chavez in avoh a adalhah pa chun asum koina hon chu ana mu kit in, hilai kon chun ana podoh kit in. Chavez chun ahusa aja in agachen ahile, ahinlah ama lhun masang chun Three Finger in Floyd kitipa chu mei in ana sep in, asum jong akalha in, chutah le Floyd jong chu akalih paipai tai. Amaho jong hilai kon chun ahung potdoh tauvin ahi. Ahinlah mun khat a hin Three Finger truck chu ana um kit in ahi. Chuphat chun Chavez chun Alex chu adada in namphu in asol in Three Finger chu apedoh tai. Chuin Three Finger in jong Alex chu akiman in gari a chun akipoh mang tai. Nate chun Alex chu gahuhdoh te tin asei in ahi. Ahinlah Chavez chun meipum in adoi in Nate chu that ding ati tai. Chuin Brandon chun Chavez chu anunga kon in atuhkhuh tah chu mol in ana jep in ahile khatpa jong tol a chun alhu tai. Hitichun amani jong akihouto lhon in asuhsuhna ding lhon akisuh lhon in Nate vang chu Alex huhdoh dingin ache tai. Alangkhat a Three Finger in jong mi chanu deilai chu asambu chungin amanin tol a akaiyin a in a chun akikailut kit tai. Chuin insunga chun thihkhauvin ahen tai. Chule Alex chun Deputy Lane nu jong chu akiu changseh a thihkhao a kihen a thi dehdeh chu amun ahi. Hiche police Deputy Lane kitinu jong chu school chapang amang ho ahol a ahung na a chu Three Finger in ana mat ahitai. Alangkhat a Brandon jong ahung jamna a chun Chavez kitipa chun ana lamtin kit in thingtum in chalpang tah chun ana jeppi le khatpa jong tol a ana kijam kit tai. Hiche jou chun Three Finger jong ahungin, ahung kimuto lhonin, amani jong kidel ding chun ahung kijonto lhon tai. Hitichun chomkhat akidel lhonin, ajo jo nan Chavez chun heichan atukha tan Three Finger chu alhu tai. Chuin tha paipai ding atin tuhlih ding ati tai. Atuhlih koncha chun Three Finger chun koite tabang bang thihkul khat hi ana ladoh in, hoilai lam chu akoipeh in, atuntun a asutlut peh in, thingphung a chun akhai tai. Chuin heicha la in alusin chu ahondoh peh in, alhohbu chu akheudoh in, alhoh chu ane tai. Alangkhat a Ned jong chu Sheriff Carl kitipan uicha anpui tah chun ahung kimuto lhonin, chuin Alex umna lang, akihenna lang in a chun ahung lhun tai. Three Finger pa ana umlou pet chu ahikhan, aman jong Alex chu ana lhamin, chutah le police nu jong chu agalmu in athi tai. Chuin amani jong chu hungdoh ding atin ahile, Three Finger pa chu ahung lut chen in ahung kidel lhon tai. Hiche Three Finger pa chun auicha jong athapeh kit in, Ned jong chu bang jep jep na anei tan ahi. Chuin Alex in jong anung langa kon chun achapa Three Toe alu kiphuna mol a chun Three Finger chu ana sun in ahile, asun pai jengin Three Finger jong chu alhu tai. Hitichun thatpai lou chun amani jong athi hitante tin ana dalha lhonin Three Finger agari chu ana kitoldoh lhonin ahung jam lhon tai. Hinlah chomkhat jou chun lampi a hin Three Finger chu ana ding kit tai. Hitichun tatpai lou chun apeldoh lhonin ahi, ahinlah Three Finger chu anung langa thihkha hoa kon chun truck a chun ahung kikhaidoh kit in attack ana bol pan lhon tai. Ajo jo nan hiche gari chun lamlhang langa thingphung khat chu atat ma dah tan ahi. Chule Three Finger jong chu amalang sen a ana kinei in tol a chun namsel in ana kachui jenge. Gari jong chu ahung kong pan tan, Brandon kitipa chu ahung kimu kit in hichepa chun Ned toh Alex chu gari sunga kon chun ahung kaidoh e. Hiche kah lah chun Three Finger in attack ahung bol kit in ahi. Chuin Ned chun koite tabang thihkui chu ala in akhatah chu akuipeh le amuh lang chu achalpang a ahung paidoh e. Chuphat chun aman in gari chunga chun ana lehdoh in ahung doh tai. Chuin gari jong chu ahung pohkeh tai. Hitichun amaho thum jong chu damsel in ahung doh uvin, lampi a chun akihou uvin, chule Ned chun Brandon chu ache chena dinga chun asol tai. Jingkah ahung hitan, police force ho jong ahung tan, chua chun Ned toh Alex jong chu ahung puidoh tauve. Hitichun ni phabep jou hin Ned jong chu sum ana mu nau truck a chun ahung kimu e. Sum apohmo ho chu tamtah ana um nalai in ama jong chu athanom lheh jenge. Hitia athanop jing lai chun anunga konin thelpi a atuntun chu ahung kikahpeh in ama jong chu athi paipai tai. Ahin kap chu koidang hilouvin Brandon chu ana hi kit tai. Sumdu le sumdu ahi jeh hun chun hilai mun a chun ahung kisuto kit lhonin akithat kit lhon e. Hitia aman jong sum aham jing lai chun anung langa konin mi khat gimnei tah in manchah akichoi in manchah jong chu thisan kai hen hun jeng ahi. Ama chun Brandon umna lang chu ajon lut in, hichea chun athusim hung kichai paipai tai. Brandon vang chu ahin ding jong ginchat aum tapon, chule athat ding chu koi hung hidem jong akihe naipoi. Abonchakeiya lunglut tah a nangai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban part kinem in ana ngah kit jing taute. Lungset tah in like, share, subscribe ana bol din kahin temme. Thank you.